Şehirlerinde men eski ıhtanım yok buna. Menge sende men yesin de şüresin de. Ya aytkan o şakirtsiz ustaz tam dedim. Men bir oğun enjiner, bir oğun muhalim, bir oğun jene bir denge aytı memlekettik vatanga kısmet atkarıp yürsün de. O bizge ülke buanış. Biz osu üçün senderde ülke tulga sanayız. Senderden erede ülke ümit kütücüğümüz, ümit kütücüğümüz. Mınaday degen bir ösiyetler var. Sender bizim elimizden kazır, arkası kazır bir karanarlay azamatısında. Sender halk için kısmet isteysin dedi. Al endi arkaların karanarda yalan olsun, bilezlerin ağır olsun. Yerge kısmet istedim de eş vaxta kaşmandar, tanmandar senderde bizim beynimiz olsun. Senderge kulaytada ömür versin, bakit versin. Halkın için, yerin için, elinde ülke kısmet yete verin de. Sol için, yetkes bilmem. Al endi men ösürgün adamlar, menen okumuş çıkkandardan aldı. Akademik profesör, al profesörden kayağı gelin mi Aziyan'ın? Akademikten kayağı gelin. Tak, yel başkarı otur. Mektep'ten kavgasının altında ömürge en kadam başkarı durgan kese gana altında bulgamına ak bölük çeşitlerine sen aydın göptür. Kadamların kutlu olsun, ömür yaşlarımız ak olsun. Алдағы ойлаған мақсаттарыңа жете беріңдер. Ал енді 10 жыл бұрынғы шәкірттерім, қараңыздар қандай самсап сайдың осы тасындай болып тұр ғой. Енді көп жасаңдар. Жаңабекең барлығын айтып кетті ғой. Барлықтарың қазір халқыңа, еліңе, отаныңа қызмет қылатсыңдар. Yeş vakitte ayan bayit
салмай, қанаттарын саңғап ұша бергін. Бақытты өмір сүріп, егеменді елімізге еңбек етіңдер. Ардақты да аяулы азамат болыңдар. Өмірімізді әрі қарай жалғастырып, үлкен ұлағатты апаларынан, ағаларынан әлде де үлгі ала беріңдер. Бақытты болыңдар, қалқаларым. Сарау менің балапандарым. Балалар, бүгінгі мейрамдарыңыз құтты болсын. Жаңағы көңілгіл апайдың ұстаған кішкентай балапандары, өмір жолдарын ұзақ бола берсін, бақытты өмір сүре беріңдер. Біз де мынау 10 жылдыққа келіп тұрмыз ғой, мынау 11-ші жылға кетейін деп тұр. Сол көңілгіл апайдың жаңағы жылаған балапандайындар, балапандай болып бізде келіп едік мынау 11-ші жылдағылар. Бұлар бітіріп кетейін деп айтыр. Ал біздің балалар да сол көңілгіл апайдың балаларындай болып бізде 10 жылдықты бітіріп, жаңағы өмірдің қызығын да қиынын да көріп келе жатырмыз. Мынау қазір Шерхан Мұртаза ағамыз айтқандай, қазақ деген сөзге кір келтірмей, халқымыздың дәстүрін әрі дәріптейік. Міне осындай қасиеттерге ие болсақ, барлығымыз да қазақ деген атқа ие болады екенбіз. Мына 11-ші класс бітіріп отырушы жолдастар, оқушылар, ертең куәлік алайық деп жатырмыз. Куәліктерің құтты бола берсін, паспорттарың тағы құтты бола берсін. Мына біздің 10 жылдық азаматтарымыз өмірдің жаңағы қиын да, жақсы да, жаман да жағын көріп келе жатыр. Міне бұлар да сіздермен жүздесейін деп, беттесейін деп келіп тұр. Мына қанаттарымыз қатая берсін, сапарларыңыз сәтті болсын. Мына Әзия Қыстаубаева апайымызға ұстаймыз дейміз өлең айтқанда. Кеше біз 9-ші класспен де қоштасу кешін өткіздік. Міне сонда Әзия апайға да өлең шығарғанбыз. Әзия апайдай болайық деп. Міне барлығымыз да бақытты өмір сүрейік. Ақ жол тілеймін. Қош балалық деп қайырласып жатыр ғой мына кішкентайлар. Ақ жол барлығымыз. Құрметті әлеумет, құрметті ата-аналар, әкелер, ағалар, апалар, қарындастар, мына інілер, мына енді бүгінгі күні жаңа 10 жылдық кездесуге келген шәкірттеріміз айтып жатыр. Енді мен өзім ары қарай жалғастырғанда Қансейітова Қадишадан ары қарай жалғастырған болатын, бастауыш класста оқытқан Қансейітова Қадиша апайлары бар болатын. Ол кісі енді кешіресіздер, Өзбекстаннан жету қиындау болды, үлгере алмайтын болу керек. Хабар кеткен. Мына жерде жаңағы жүргізуші поправка беріп жатырмын ғой, түзету. Сәл жаңағы ұмытып қалғаннан кейін оған кешірім сұраймын. Енді өмір жалғасып жатыр. Мен осы мектепке келгенімде 15 жылдың көлемі болыпты. Биылғы менің мына түлектерім бітіріп отыр, 11-ші класс. 10 жылдыққа мына менің алғашқы ұшырған қарлығаштарым келіп отыр мектептен. 84-ші жылы. 74-ші жылы біз осы мектептен дәл осы жерде соңғы қоңырауды ұрып тарқаған едік. Оған да 20 жылдыққа кездесуге келіп отыр. Осыған бір қатты қол шапалақтап қойсаңыздар. Күн қалатындай, кеш қалатындай қазіргі мына клубта, орталық клубта жиналып отырмыз, қалады деп есептеймін. Біріншіден мен айтқым келіп отқаны, енді осы жерде жаңа маған сұрақтар қойып жатыр, өлең айтыңыз басқа деген сияқты. Әттең тым болмаса тіл маманында болмаған екем, талай жерден талай нәрсені айтып тастайтын. Бірақ сонда да болса енді кезегі келгенде орындап бере жатармыз. Кішкентай балдар жаңа қоңырауды ұрып қабылдап алды қазіргі бітірушілерден. Міне мынау тұрған менің шәкірттерімді дәл солай қабылдап алған болатын. 1974 жылы қабылдап алған балдар 84-те өзім бітіргізіп осы мектептен ұшырдым. Міне оған қарап отырсақ 94 10 жыл өтіпті. Ал мына жақтан биыл және өз шәкірттеріміз бітіргелі отыр. Барлықтарына тілейтінім, қанаттары талмасын,